Zoux se ih hnoi dongh tengx zoux sai faanh ndanc mbaeqc sai ndaauv siangx. Ih hnoi zoux sai mv gorx lomh nzoih, zoux se mv tongx zoux sai lomh nzoih faanh san jouc ndiangx zoux sai sapv sapv. Zorx lengc zoux sai zih zengx bienx nzengc mbienx se njuonc dunx mbienx se zih guaix faanh san san mbaang faanh njien ciang sang faanh guaix mbienx se lomh nzoih mienh morngh. Siangx yaac baac corc njiec ceng haaix sic baac caqv njiec cuonx naaiv oc. O, daaih yiem buo aengx gorngv doz cuonx ndaauv, mv sic hnaangx gorngv weic laanh jaauv zaux. Tienx sic jiemx nyienh weic hnaangx gorngv loz-buv, mbamv saamv cai saauv weic duonx zongh loz-yoc. O, daaih nyic buo hnaangx gorngv mbamv saanv. Tienx sic jiemx nyienh hnaangx gorngv loz-buv, mbamv saanv mbamv guaix weic zaux faanh loz-faanh. Doz tiev nzengc, mv sic hnaangx gorngv mbaeqc zuonx guaix zengc. Tienx sic jiemx nyienh naaiv oc, hnaangx gorngv loz-buv, mbamv saanv mbamv guaix mbaeqc bienx mienh loz-hengx. Mbaeqc se mbamv guaix bienx mienh hengx. Jiemx nyienh tienx sic weic hnaangx gorngv loz-buv, mbamv saanv mbamv guaix suqv hnaangx loz-nzengc. Loz-nzengc, daaih hoic jiemx zingv weic guaix saamv loz-gengh. Nyienc muonc mbaeqc se nyienc ndoqv ciangx ngaamv loz-lorqc, guaix muonc naaic guaix ndoqv weic dunx nziex loz-zengc. Hnaangx gorngv loz-buv, mbamv saanv mbamv guaix siangx tien loz-ndorngx. O, daaih camv buv hnaangx gorngv doz guaix o bienh, mbamv saanv mbaeqc se mbamv guaix baav siangx mienh. Tienx sic jiemx nyienh hnaangx gorngv loz-buv, mbamv saanv mbamv guaix baav kien loz-lienh. Ngorc hic weic se nyuonh dunx dorngh fangx daaih yietv faanh, mbamv saanv mbaeqc se mbamv guaix zaux faanh faanh. Yorc ninh, ninh yorc baav fangx mbaeqc binc nyienh loz-huv, liqc doqc weic gaatv coqv baav ndaauv loz-gorn. Mv hic weic se nyuonh dunx naamh fangx daaih yietv faanh, mv sic faatv canv loz-ninh zatv ndaauv daaih songx luv guonh loz-nzienh. Fangx binc nyienh loz-huv zatv ndaauv, ninh yorc baav fangx binc nyienh loz-huv zatv ndaauv gaaix duonx weic siangx tien loz-ndengh. O, mv hic zongh yaangh weic se nyuonh dunx daaih yietv faanh loz-dengh. Wuonh tienx sic loic faanh loz-zaamv o, teix bung weic ndaauv faaux torv loz-zengc. O, nyanc naangc weic haiz weic nyuonh dunx binc nyienh loz-saanv. Mv baac weic siangx guaix weic hnaangx zaah loz-haiz loz-honx. Faanh weic diex nziemv mbaeqc fuoqv weic loz-dienc. Faanh ceix weic Naaiv congx la'hlang congx fai la'aiv congx naaiv? La'aiv. Buatc la'fei yangh hnangv naaic. Congx sam jaax jienv. Naaiv deix fiev sam haic. Sou paaix, diuh faatv cing, diuh sou jeiv, diuh sou saa. La'nyaam mv haih congx nyei congx zeiz. Ga'nzieqc gau yietc bung maaih bung congx nor. Congx caux nyungc cingx nzueic aqv. Se yietc duqv maaih bung cingx nzueic. Ndiev wuotc nyei congx gauh camv fai ndau wuotc gauh camv? Congx congx naaiv gauh camv. Naaiv nyei mbuox zoqc, ninh congx camv diuh waac. Doz diuh congx, congx camv diuh. Hnyouv, yaac gauh giamx aqv zeiz. Buo nyei yaac gauh giamx aqv.